Yemantlange ntlange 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 thi. Hayi bo. Ntlange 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 ntlange. Hey, dad, ntwana. Hey, yintoni apha ndinofresh kangaka? Ndibonini, ubona mntana lo kuthiwa nguLusanda Mbane. Nanku phaa kumhlobo wenene. Mhlobo wenene. Hayi bo, Lusanda Nomazamaza. Mbane. Eh. Ebelapha kum egetho. Eh? Apha kum esibango eze kum. Ya! Iibhozi Hayi bo. ndizibona zithe nto indlebe the zilirhobile. Hayi Mama, bo. ngena phaa kum ndingenqako efigeni. Bab- Hey. Ya! Kame futhi buphupha Walala the okanye. whole night, eh? Ubuphupha okanye. Hayi bendijini sanemkhala ngoba ekuseni. Hey, kwandi kam are you on drugs uqhunyiwe? Hayi ngoku. Hayi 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 siqoka. Ujini mhlawumbe. Hayi hayi siqokusela wafondini. Ngokuba Ngoku kunzima wena abantu abafana nophela aba bam. Undicela ngoLusanda Mbane. Hayi hayi singqinele. Suba nemona ebekum jonga yu nana. Oh, spa uyadlala mani wena. Eh, kwandini kutheni ndinga uqhunyiwe okanye unxilile? Hayi bo. Hey, uyayibona ke ntsango zenu uhamba uboniswa ngoLusanda. Hayi bo le ndoda.